Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nomor piro ya itu? Nomor piro Pak Asnawi itu aja. Ordernya nomor piro? Ndi panitia? Nomor piro? Bebas. Yo khataman ae. Bismillahirrahmanirrahim. Niki santai-santai mawon niki kabeh seksi terhadap napa mazhab-mazhabipun Mbah Mun. Juga semua kita niki ruwat utawi rawi saking dawuh-dawuhe Mbah Mun. Kula membaca Al-Ulama Al-Mujaddidun niki termasuk kiai pesanan Pak Asnawi ini orderan ya. Tapi saya bersaksi bahwa banyak santri Al-Anwar yang mendengar ini langsung dari Syekhina Kiai Maimun. Kalau sendiri dengar dari beliau berkali-kali, termasuk beliau setiap ketemu kulo sampai Syawal sebelum wafat, Syawal Selo Besar, ketika memaknai arifan bi zamani, saya berkali-kali diminta baca yang dikersakno beliau. Ketika maknani ini kula waos nggih, nah ini kula waca Arabe mawon, nggih sing paham nggih mengke saged maknani, sing mboten paham nggih amin mawon niki mengke ana barokah piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aujaba alaihim hamla hadil ummah ala tsabat bi ta'alimi hadzal din. Wa aujaba alaihim hamla hadil ummah ala tsabat bi ta'alimi hadzal din hasba ma kana fihi min az-zuruf. Nomor 7 teng kene kitab ulun. Wal ahwal ala muqtada da'awi majaril aqwan al mukhtalifati syu'un wal khisal. Fa fil asri salis ba'atsallahu ta'ala ulama hadil ummah wa qarraru wa harraru qaidatin wa usulahu ala ma kana alaihi ahlul kalam. Terus titik tekane beliau ngendikan ala muqtada da'awi majaril aqwan al mukhtalifah. Terus beliau ketika ini cerita kenangan, semua kita pasti punya kenangan. Di antara yang beliau ngendikan ke saya sorifan itu begini. Hak sok senggawa agama itu pegawai negeri. Berhubung saya ada pegawai negeri yang bantah. Makili bantai konco-konco termasuk Pak Asnawi kira-kira ya bantah. Karena santri pertama yang saya dengar bantah Mbah Mun itu Pak Asnawi, tapi bantah bagus. Mbah Mun khawatir kalau dop itu maknanya kawuk. Khawatir santri nemangan kawuk, dop kawuk Arab. Karena kalau kawuk tok nanti kawuk halal, karena dop itu di daftar hewan halal. Sinjab bajing Arab karena termasuk daftar hewan halal. Suatu saat ada lafaz yang enggak jelas, ini yang Pak Asnawi ini, saksinya para malaikat. Arab malih Mbah. Tapi terus barokahnya Pak Asnawi komplain begitu pas ngaji Wahab, Mbah Mun menerangkan. Cung nara tak manani bajing Arab, ambek kawuk Arab, kok santriku do mangan bajing do mangan kawuk. Karena dop itu dimuncit ya persis biawak itu persis kawuk. Tapi nak dimaknani Arab kan terus bingung. Jadi itu seni Mbah Mun ngelola fikih. Supaya tapi barokahnya Pak Asnawi sebenarnya semua teman-teman meletok Arab itu supaya tadi memang itu di daftar hewan halal dan memang di hadis-hadis banyak sahabat dahardop, tapi di kamus itu mirip menyawa atau biawa atau kawuk. Jadi makanya pertanyaan kita, kalau kita ngarang kamus itu harus ada seni fikihnya. Kalau ndak dop kamu tafsiri apa? Kamu tulis biawa, ternyata dop ikut daftar halal, berarti kamu termasuk orang yang menghalalkan biawa. Tapi baru kayak sanat ngaji sama Pak Asnawi dulu ngaji Mbah Mun rame-rame, wadop lan kawu Arab, wasinjab bajing Arab. Pak santri harus nyeletuk, Mbah neng Arab rano klopo, bajingnya mangan opo. Ini cerita-cerita yang lucu-lucu saja, karena tak pikir tidak serius sudah mampu lah, sudah bingung mikir ekonomi, mikir utang, semacam-macam lah, gitu teman-teman. Biasa mawon, rasa sok suci mun, kita aslinya mawon pun itu. Nah sebudi, misalnya jenengan nutupi EP podoro, itu biasa lah, itu sih. Kita kopi bener. Kiai nang ngarepe wong awam padha kiyaine ngeten iki mun kertu mati niku mun padha mati ini mun biasa mawon. Tapi ketika Mbah Mun dawuh itu saya protes. Protes apik. Lah anak santri teng pundi ya? Santri karwan santri hak mesti manfaat. Iki bakas agama aja. Lama-lama saya ini jadi kiai. Ya jadi kiai betul. Karena bapak saya sudah wafat 2005 terus saya jadi kiai. Lama Pak Asnawi karena sudah lama beliau semenjak abahnya meninggal sudah jadi kiai.
Maka terus saya beberapa kali itu punya muhibbin yang dokter, yang tentara. Itu kalau cerita begini, ini kisah nyata. Gus saya ini dokter loh, lebih keren dibanding jenengan. Kenapa? Saya tugas di Papua, di NTT, karena saya dokter dilindungi negara. Karena tugas negara saya di kampung-kampung itu bisa bikin musola, bisa memperlihatkan saya seorang muslim yang sholat tanpa dicurigai jadi misionaris. Dan karena saya aparat negara, itu difasilitasi negara. Karena berkebutuhan musola dibikinkan musola, berkebutuhan masjid dibikinkan masjid. Begitu juga tentara-tentara yang di daerah-daerah minoritas. Mereka dengan enaknya bikin masjid, menunjukkan keislamannya karena formal pegawai negeri. Tapi di daerah-daerah itu andaikan yang bawa itu kiai itu nggak kebayang. Nggak payu terus ada gesekan, mesti karena dianggap datangnya murni menyebarkan apa? Agama tertentu dan akhirnya gesekan dengan agama tertentu. Ini makanya ini Sodako Syekhuna ketika ngendikan sok iku sing nggawa agama ning ndi iku pegawai negeri. Mulane rumat. Dulu saya kan ya nggak paham dan ya nggak ingin paham pas itu. Perintah rumat itu kan kalau saya punya umatnya, umat saja nggak punya, rumat gimana? Tapi setelah saya jadi kiai, beberapa muhibbin saya itu jenis ini cerita. Jadi begitu juga di negara-negara Eropa. Itu awal ada masjid ya karena ada kedutaan yang menampung orang-orang Indonesia. Akhirnya fasilitasi beberapa mahasiswa dan TKI di sana akhirnya bikin masjid. Artinya ijtihad besar Mbah Mun adalah berkoalisi dengan negara. Beliau bisa mengelola begitu indahnya dakwah yang gak benturan antara ulama dan apa? Umara dengan cara seperti itu. Jadi ini kenangan-kenangan kita. Saya tidak mengatakan saya kita karena beliau ngendikan gitu mutawatir, musyahad, ma'ruf, benana, benahum semuanya tahu. Cuma mungkin tidak semuanya paham karena gak ngerasa no jadi kiai. Nah itu yang masalahnya. Nah aku jadi kiai tadi paham. Karena kalau saya tawaduk malah saya diangkat derajat oleh Allah, mendingan sombong ben rapati diangkat kan gitu. Kadang ya ono santri tawaduk, wes. Tapi justru ngaku tawaduk itu mutakabir cara hikam. Jadi biasa wae jujur biasa. Tapi ini cerita ya betapa saya punya beberapa teman yang kuliah di Inggris karena saya di Jogja banyak teman yang kuliah di Inggris. Itu kenangannya ya gitu, difasilitasi kedutaan, kemudian ada masjid, ada komunitas kajian Islam. Jadi segampang itu kalau negara atau aparat negara bawa Islam karena mereka formal dan rohnya ini dibantu kiai. Sehingga kalau mereka ada muskilat, halul muskilatnya tanya kiai. Beberapa dokter kalau tanya fikih detail tanya saya. Tapi mereka di daerah-daerah itu tanpa ada hambatan karena mereka pegawai apa? Negeri. Nah tolonglah istihad-istihad Mbah Mun begini itu yang beliau maksud ala muqtadu da'awi majaril aqwan al mukhtalifatis syu'un wal khisab. Jadi kita saksi semua kita adalah saksi karena ijtihad khossoni bidzalika syekhuna itu menurut saya kurang keren. Kalau dalam ilmu hadis semakin mutawatir semakin bagus, kalau kita ini malah kualik, semakin ahadi semakin keren. Wah orang geruang dijazai Mbah Mun itu cara saya agak keren karena tidak mutawatir. Tapi banyak santri yang ngaji ini mustalah hadis tapi malah bangga khossoni bidzalika syekhuna. Menurut saya malah seneng yang umum karena umum ini mutawatir bukan riwayat ahadi. Kalau ilmu hadis kita tahu kan mutawatir sama ahadi itu keren mutawatir, sehingga saya tidak perlu cerita ahadi karena nanti semua orang subjektif, semua orang punya kenangan ya nanti yang ribet kalah semua sama tukang pijet. Semua kenangannya Mbah Mun masih berjarak, saya tukang pijet jismi ala jismi. Wah ya ribet kalau gitu. Jadi saya yang bagian guyon, nanti yang serius Gus Gofur kemarin. Dan saya itu kalau ada riwayat dari Mbah Mun, kalau nggak paham ya tanya Gus Kamil, tanya Gus Gofur yang seangkatan saya. Karena sepinter-pinternya kita tetap tahu putra-putra beliau karena yang lebih dekat lebih. Saya juga mengalami hal yang sama ketika saya dengan bapak. Sepinter-pinternya santri, kalau tentang mazhabnya bapak itu ya pinter saya. Karena roh pawone, coro Jawa itu roh pawone. Bapak itu diantara ajarannya itu ya yang lucu-lucu aja sederhana. Kata bapak, hak kejogeman ngaji ku tenanan serius. Pengen apa? Uang sing ngaji ku wis do kakean utang wis ruwet. Wis ning omah bingung pas ngaji mbok bingungno. Uang mikir utangnya bingung, uang mikir rokok tambah bingung. Jadi sanad saya memang seperti itu. Jadi ra kena disalahno memang. Kalau sanad sampean uang wis kurang ajar, mbok jabu yang tambah kurang ajar. Monggo itu sanad jenengan, sanad saya tidak seperti itu. Tadi ini kan urusan pilihan manhaj, pilihan manhaj. Tapi kenangan terbesar kita, saya tidak mengatakan saya kita, adalah penghormatan Mbah Mun pada tentara, pada aparat negara. Saya dulu itu ya iskal lah, kalau boleh dikatakan iskal. Tapi setelah melihat al-aqwan yang seperti ini, ternyata ada masjid, ada Islamic Studies, bahkan ada IAIN. Di Papua itu ada IAIN, rektornya beberapa kali datang ke saya. Mereka tidak dapat perlakuan papa karena ya resmi, ada N-nya tadi.
Coba kalau yang bikin sampean pondok di sana. Oh, itu aneh. Jadi awwalu hadaddin itu adalah al-i'lam, setelah i'lam itu diakui negara. Sehingga keinginan para nabi dulu itu ya berkoalisi dengan negara, sehingga nabi masih nyurati raja-raja itu. Makanya menurut paham banyak ulama, andai kan raja-raja itu nurut nabi itu juga tetap raja, karena nabi juga nyebut ila maliki kaisar, ila maliki rum. Artinya sistem bernegara yang ada raja ada rakyat, nabi itu juga ngakui, buktinya nabi juga menyebut mereka raja. Meskipun nabi tetap menjaga konstitusi nubuwah, yaitu dengan cara menulis min Muhammad Rasulillah ila malikir rum. Itu yang menjadikan semua raja agak sebagian raja agak terima, karena siapa orang ini berani menyebut namanya dulu sebelum nama saya, kan gitu. Mereka tersinggung karena suratnya nabi itu agak aneh, nggak lazim kan menyebut min Muhammad Rasulillah ila malik, kan gitu. Mereka inginnya kan disebut dulu baru pengirim. Tapi itu mah nggak bisa dilanggar ya, mau tidak mau nabi harus al-Islam ya'lu wala yu'la, sehingga memang suratnya nabi min Muhammad Rasulillah ila malik rom atau ila maliki mukaiki atau siapalah. Tapi bahwa istihad beliau datang ke Umaro yang dulu gak lazim ulama datang ke Umaro, akhirnya itu jadi hal yang luar biasa. Makanya saya kalau ngaji Al-Manhajus Sawi karangannya Habib Zain bin Semit, ada ustadz itu agak nyaman dengan Harun Rasyid karena beliau ya agak melenceng, namanya raja Amirul Mukminin. Singkat cerita si ustadz tadi bilang, ya Amirul Mukminin, inni nasihun laka famusyaddidun alaika. Saya mau nasihati Anda dan mohon maaf agak keras. Fala tajid fi nafsika syai'an, maka tolong jangan dimasukkan hati. Apa kata Harun Ar-Rasyid? Innaka ya Ustadz ini dikasih tahu sama Harun Ar-Rasyid, inna wa ta'ala qad amara man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika qala ta'ala faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Kamu tidak usah nasihati saya dengan cara kasar, kata Harun Ar-Rasyid. Allah pernah mengutus orang yang lebih baik ketimbang kamu, man huwa khairun minka, yaitu Nabi Musa dan Harun, ila man huwa syarrun minni, yaitu Fir'aun. Itu saja harus beretika, faqula lahu qawlan layyinan. Kok kamu hanya ustadz ngandani saya sama-sama muslim kasar? Udah lelem apa? Cara Pak Hamid takbir apa kira-kira gitu. Jadi ketika kita menemukan seperti itu, ingat lagi betapa Mbah Mun itu layyinal janib, apa ya, insyirahas sodri, intilaqatal wajhi, tolkal wajhi, dan seterusnya. Ini sanad-sanad yang semua kita bersaksi, semua kita tahu. Terus kedua, sekaligus ini terakhir. Jadi jangan ngorder lama-lama, nanti sama-sama nggak enak. Gurui teman itu tidak baik. Ini nanti sebenarnya diundi ya nggak apa-apa, nggak harus saya ini. Yang salah saya di sini itu tidak keren, karena posisi makmur diperintah bukan amir, jadi keren jenengan. Gus Pak tak siwa tak kon ngomong nurut. Jadi nanti saya kalau ketemu Allah, man huwal mutawaddi, mesti menang saya. Ana makmur, wa antumul amirun. Ya, terus kedua, ini semua kita juga bersaksi. Saya yakin zaman Pak Asnawi, Mas Hamid semua bersaksi. Lah yo fikih aneh, petani iku wis melarat, gegere nganti kaya akeh wajib zakat. Mergo sing ditandur kut, yaiku padi. Petani kakao zaman itu populernya kakao, sugih-sugih tumpakane mobil gak wajib zakat. Mergo sing ditandur ora kut. Itu mulai dulu ya terus menggulirkan itu, dan beliau dengan sabar gulirkan saja tapi tidak fatwa. Seorang lagi, gulirkan saja tapi tidak fatwa. Dan sampai pada akhirnya, saya ulang lagi, pada akhirnya beliau mulai fatwa. Meskipun ini kenangan-kenangan kita, meskipun ya masih ngeper, maksudnya ngeper itu ya tidak bilang wajib, tapi ya tidak bilang tidak wajib. Ini beberapa khas-khas beliau ketika, dan karena saya ngaji ini agak detail karena memang setiap ketemu itu, setiap ketemu mesti ditanyakan, kitabku wis apik. Terus ono sing kowe ra setuju to. Setuju mboten setuju dan guru kula setuju wae ora ngono. Tapi ini cerita aja, cerita yang akhirnya beliau menulis itu secara detail di bab masalah zakat naqdiyah sampai zakat qut yang dulu disampaikan secara guyon-guyon. Saya ulang lagi, dulu disampaikan secara guyon-guyon dengan santai, lama-lama ditulis. Ini tak tulis. Sama masih ingat betul dulu kan Mbah Mun gojolnya gitu. Petani beras itu gabah wis gegereiren nganti koyok ake wajib zakat mergo sing ditandur kut. Sementara petani-petani kakao cengkeh sugih gara-gara yang ditandur tidak kut, tidak wajib zakat.
Ternyata guyonan-guyonan itu Pak Asnawi akhirnya ditulis di sini sama beliau, saya baca. Sahihun anna wujubal amal bi muqtadal ahkam al-Qur'aniyah allati lam nastati injazaha la yajuzu tabdiluhu aw taghyiru. Illa annal wajiba alaina al-amalu tujahahu bima amkana. Famathalan fima nabata fil ardi ala madhhabi man yatamadzabu bi madhhabil Imam Asy-Syafi'i inna ma tajibu zakatu minhu fima yuqtatu bi wa la tajibu fi mislil khadrawat khilafa ma kana alaihi ba'dul madzhab al-ukhra ma'anna katsiran minal khadrawat wal fawakih fi hadzal asri a'dhamu iradan fil iktisad minal aqwat aw musawiyatan laha a'dhamu iradan aw musawiyatun laha. Terus beliau cerita wa fi tafsiril kabir, yaitu ketika nafsiri anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard kata ma, terus sumaqal wa yadullu ala wujubi zakat fi kulli ma tumbidul ardu, karena kita tahu ma itu litakmim. Makanya kenangan saya tiap ketemu beliau termasuk pernah tanya, saya juga pernah unek-unek. Yai, kalau seorang mufassir nafsiri Quran, itu terikat mazhab imamnya apa terikat ilmu lughat? Ya itu tadi, karena Ibnu Katsir itu syafi'ul mazhab. Tapi ketika beliau nafsiri wa mimma, ma itu ya apa saja, karena ma itu umum. Sehingga beliau menafsirkan matum bintul ardu. Cek kut, cek tidak kut. Terus saya masih tanya, langge, ini ku terikat mazhab imamnya boten. Tapi arahnya beliau itu, ya pas ngarang yang ngarang air, usah terikat. Nah terus akhirnya beliau karena itu gak memutuskan itu, terus beliau hanya ngendikan, sama masih ingat betul. Hadil ayatu al-Qur'aniyatu ukhtulifa fi tafsiri atau ikhtalafa fi tafsirihi al-mufassirun. Wa bi ikhtilafi dzalika ikhtalafat al-madzhab al-arba'ah. Fa hal bi kulli dzalika min al-ikhtilaf bainal ulama al-Busaidin saat terus kata beliau, yang bagi alaman huwal qudwah li hadil ummah ayakhtara minal aqwal ma huwa aslahu li hadil ummah fil amal bi muqtadu hadil ayat. Sama masih ingat, maka orang yang jadi pemimpin saat sekarang ya fatwa yang paling menguntungkan umat ini, yang paling layak. Sama masih ingat saya tanya, yang nggih pemimpin sakniki jenengan fatwa mawon sakniki wajib napa mboten wajib? Ya ora kudu aku, ya sapa kono sing pin. Mun mumpung niki wonten jenengan ngendikan mawon wajib napa mboten? Ya ora ngono, pokoke ngono Mas. Karena saya punya teman, ini kisah nyata, saya punya teman itu petani padi, itu orang di Indramayu, itu melarat. Bareng sawahnya sekian hektar ditanduri kangkung itu sugih, mergo tiap 3 hari panen dikirim ke Jakarta. Di pas tanduran kot kere, tanduran khodrowat sugih. Pas kere mbok wajibno zakat, pas sugih ora. Niku fikih opo? Lah ini kan ribet. Udah sama ndak usah bantah saya ngasih PR kok dibantah. Ya sudah nanti, ya sudah seperti itulah, ini kenangan-kenangan kita. Dan guyonan beliau secara ilmiah zaman Pak Asnawi, Pak Hamid, semua kita ngaji, ternyata sekarang ditulis. Dan pesan beliau hanya yang bagi alaman huwal qudwah li hadil ummah ayakhtara minal aqwal ma huwa aslahu li hadil ummah. Niki saya disebut di polling napa di Fathul Masail? Sebut di Pak. Napa? Relatif ya? Sebut di Mas Hamid ini di polling napa diputuskan sekarang? Wajib. Pak Asnawi wajib. Terus jangan mpun nggih khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Kyai Haji Bahuddin Nur Salim dipun aturaken matur suwun. Adicara sajipunipun menika al-mau'izah al-hasanah ingkang kaping kalih kang badhe kaaturaken dening Syekhuna Murabbi Rohina Asy-Syaikh Abdul Ghafur Maimun saha nyuwun sakmangke dipun tutup kalayan doa. Dumateng panjenenganipun wekdal kawula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang kita hormati, yang saya hormati para alim ulama, para kiai, ada Habib Zain, wonten Habib Bidin yang saestu kawula hormati,
para pimpinan di HIMA, Himpunan Alumni Sarang, Pondok Al Anwar Pondok Sarang, Gus Baha ingkang saestu kawula hormati, pimpinan di Yayasan Menara ada Pak Najib Hasan, sini para ulama, wonten Gus Badawi, wonten Pak Ahmad Asnawi, wonten Pak Hamid, wonten pinten-pinten alim ulama ingkang hadir. Sedanten ingkang rawuh, alhamdulillah dalu menika saged kepanggihan wonten acara haul ingkang pertama Mbah Yai Maimun, guru kita semuanya. Tadi sudah disampaikan beberapa hal yang penting-penting dari Gus Baha, ya. Tentu kita semuanya juga punya kenangan kali Mbah Maimun, masing-masing punya pengalamannya sendiri-sendiri. Tentu pengalamannya Ki Hamid agak unik ya mungkin ya. Wonten mampu jompo-jompo ini pengalamannya. Punya pengalaman, kula nggih ada pengalaman macam-macam. Nggih pengalaman cara mendidik macam-macam ya. Berbagai banyak hal ya, pengalaman yang menunjukkan keseriusan Mbah Maimun dalam berbagai hal. Ya, dan iku nggih napa jenenge di napa jenenge dipun lakoni dening pinten-pinten santri pengalaman-pengalaman menika. Kula di antara putra-putrane nggih yang pertama mungkin ya masuk di dunia yang lain. Sedanten putrane Mbah Maimun ngajine teng Mekah, mulai kaubab nggih teng Mekah, lajeng Kak Naji nggih teng Mekah, adik malih Kak Kamil almarhum nggih teng Mekah. Dan abah niku nek kali guru niku kula tingali luar biasa nggih. Selama masih bisa ngaji kepada gurunya nggih, putra-putrane kadose tidak kepengin putus. Kula riyen nggih nate teng Lirboyo nggih, pesene namung setunggal. Kowe nek nang Lirboyo sing penting pokoke ziarah nang guru-guruku. Mboten kan ngaji kula teng Lirboyo. Ana kula nggih mboten madhep ngaji. Oh. Teng Lirboyo pokoke kowe nang Lirboyo aja pokoke sing penting ziarah nang guru-guruku. Terus kepingin sambung terus dengan gurunya. Kak Ubab sampun kundur diganti Kak Naji. Kak Naji kundur diganti Kak Kamil. Nah kula kali Kak Kamil kan kacake sithik Gus. Jadi aku gak wajib nang Sayyid Muhammad wong wis ono Kak Kamil. Jadi kalau misalnya di mana ya bisa. Karena kula niki punya pengalaman yang berbeda. Ya. Kula badhe teng Saudi waktu niku nggih mboten angsal. Wonten riyen wonten napa jenenge rektor saking Jakarta napa pundi kanten dolan teng sarang, kula nggih ditawari. Kowe melu iki apa piye? Mboten kula mboten. Artinya ada istihad yang berbeda. Ada istihad yang berbeda dari Mbah Maimun yang barangkali niku akan berpengaruh di hari-hari berikutnya. Lajeng wonten damel sanawi aliyah, zaman itu bagian dari istihadnya. Ketika sampai di Mesir pun Abah sebetulnya juga mboten patiya tenanan. Wong kula diken kuliah niku namung kalih tahun. Wong kuliah 4 tahun kok dikongkon 2 tahun iki lha ya masuk akal. Wong nek 2 tahun mulai, 2 tahun mulai. Sing penting wis tok Saudi mungkin mulai. Kula niku kan langsung. Nah, bareng pun kali tahun diparani niki bagian mungkin cerita mawon ya. Bareng diparani didelok guru-guru kula, guru-gurune didelok gurune sapa, kuliahe nang ndi, masjide nang ndi, igene nang ndi. Niku jatah kula wangsul pancen wong pun kalih tahun. Apa badhe kundur ngendika kali kula, terusno. Mboten asal langsung berarti kan nambah kalih tahun. Nek 2 tahun oleh mulai. Pun 4 tahun pun tamat, kula pun mboten kerasan teng Mesir.
mboten kelasan teng Mesir. Kula pun mboten daftar dijak umroh kali apa. Tengene Saudi disowano teng kali Said Muhammad. Kula ditimbali kali Said Muhammad Al-Alawi Al-Maliki. Kula pun daftar teng pundi teng Tunis, napa daftar badhe daftar teng India, apa mboten nonton kepikiran daftar teng Mesir niku ora ana kepikiran. Ditimbali kali Said Muhammad. Ngendikane Said Muhammad, kowe melu abahmu, melu bapakmu, balik nang Mesir. Balik kula. Nggih. Terus angger wayahe arep mulih niku dikan napa jenenge balik-balik. Terus balik-balik teng kene Mesir. Terus nggih kembali sekolah teng kene Mesir menika. Nang Mesir menika lajeng nggih dipeseni macam-macam. Salah satu pesene dan itu mungkin juga pesene sing liya-liya kowe nendi-endi gak kopiahan gak apa-apa, tapi nek salat kopiahan. Dadi nggih kopiah kula kayak sak teng ngene celana. Nendi-endi mboten kopiahan Gus, tapi anggar wayahe salat nggih kula nggih terus kopiahan dadi sesuai protap. Dadi nek ana dadi nek ana napa jenenge duwe murid santri-santri sing teko PNS macam-macam. Wong kula mawon mboten PNS mawon fatwane rondo beda kali fatwane. Sing penting dados kula temputi-temputi nggih. Nggawa kopiah, pokoke gak kopiahan, mungkin angger wayahe salat tinggi. Nah niki protape ngeten niki. Nggih. Angsal ijazah kengken wiridan, berarti sak ndablek-ndableki tetep dikengken wiridan. Ijazahnya mungkin ya memeh podo kali Kiai Hamid kula ngertos mawon. Ana rontok dukun-dukun sithik. Kula nggih gadah ngoten-ngoten niku diijazahi apa ngoten. Nyata duwe ya, duwe. Bisa sharing. Jadi wonten ngoten-ngotene diken poso, nek badhe nglampahi wiridan diken poso. Kula nate diken poso. Kula tajeng tanglet. Kok poso niki poso napa niki? Kan kula kok wonten poso niki niate napa poso? Terus didalili kali apa? Wasta'inu bis sabri was shalah. Nek arep apa-apa kon sabar, lah sabar iku ya poso iku. Jadi apa wiridan barang niku poso niku dalile niku wasta'inu bis sabri was shalah. Duka pripun niku pokoke ana apa-apa poso, ape nikah poso. Wis pokoke poso niku wis dalile wasta'inu bis sabri was shalah. Niki Kiai Hamid mboten ngertos soalnya mboten nate tanglet bukan video nek kula kan tanglet bikin poso kan tanglet dalile napa kok kon poso barang kula tangletaken dalile tapi pun mandi kok mandi niki wasta'inu bisa beri masalah ya menika lajeng nggih angsal wiridan nggih sebagian nggih kula lampahi ngantos sak menika. Paling jasa nalikane tenggene Said Muhammad, nalikane teng Said Muhammad, kula angger tenggene Mekah nggih mesti nginep tenggene Said Muhammad dipun paringi wiridan-wiridan kali abah, dikengken wiridan ngoten nggih wonten. Berarti kula pahami mbok piye wae wong iki kudu ana wiridan iki. Kula pahami wis pokoke nggih sithik-sithik wonten wiridane ning mboten pati kathah-kathah. Nggih, kata-kata. Badhe kapundhut ya tetep kula nggih dipun paringi wiridan malih nggih kula lampahi. Wonten wiridan-wiridan ingkang menika. Nggih. Niku pengalaman-pengalaman nggih dados napa nggih. Punya pengalaman ingkang beda-beda antara santri-santri niku. Kula nate dados imam tenggene Belanda 1 bulan teng masjid. Niku nggih atas izinipun Abah. Pripun menika kula badhe tenggene Belanda ya lakoni apik. Nah, pokoke apik terus lajeng kula lampahi. Nate dados imam teng Australia nggih nate. Atas izin Abah nggih. Ya wis lakoni apik. Lajeng kula untuk undangan tenggene Iran. Wonten seminar napa Iran tentang tasawuf, kula dipun undang untuk mendatangi. Nah niki kula kok mboten diizini ya kenapa ya kira-kira ya. Kula badhe mangkat ning badhe teng Iran, Bah. Pikir-pikir sik terakhir kalau sowan teng hotel teng pundi niki berangkat apa mboten aja gak usah berangkat. Nek teng Iran kok mboten diizini ngapunten nggih kira-kira kenapa kok mboten budeng. Rasul saya kula mesti pengalaman-pengalaman nggih mesti kenapa nek teng Iran mboten dipun izini.
Kalau nanti angsal undangan ngene Iran niku mboten dipun izini. Teng Jepang kalau nanti undangan dipun izini. Pun izini tapi karena kesehatan terus mboten sios tapi diizini. Jadi wonten kula nggih mesti kula cerita mawon iki pengalaman-pengalaman ana sing di sini, ana sing ora di sini, niki di sini menika. Saged cerita pramila lajeng ditangleti nek ngene piye ngoten kira-kira keranten nggih ya wong tua ya guru terus nek ana apa-apa nggih tanglet menika. Nggih. Para santri-santri ingkang kawula hormati nggih riyen teng Hima menika badhe ngaos napa niki jenenge Al Ulama Al Mujaddidun tapi lajeng wonten pandemi mboten sios wau Gus Ba nggih cerita tentang Al Ulama Al Mujaddidun cara bacanya barangkali nggih kula mungkin banyak yang membaca tetapi cara baca antara satu dengan yang lain mungkin agak berbeda karena ya latar belakang penerimaan terhadap guru niku nggih kadang-kadang nggih wonten beda-bedanipun menika. Kula niku sing kula eling-eling di antara dawuh-dawuh Abah sing sering disampaikan mungkin tengene Al Ulama Al Mujaddidun menawi nggih disambung-sambungno. Ngendikan-ngendikane Abah di antarane inggih punika ngono ya ngono tapi aja ngono nggih sering nggih. Nanti keparing napa mboten? Nggih. Ngono ya ngono tapi aja ngono. Wonten malih beda iku ora padha. Nggih mboten nggih. Nggih mboten. Beda iku gak padha. Wonten malih ngendikan-ngendikane beda tapi padha, padha tapi beda. Kaya sering mendengar niku sering dan nggih. Ngono ya ngono tapi aja ngono. Ya kan? Saniki kan kadang nek ngono ya ngono tenanan. Nek ora ngono ya ora ngono tenanan sehingga menjadi banyak bermasalah. Ini agak sensitif, mugi-mugi tidak napa jenenge nggelakno wong. Benci karo PDI ya benci, tapi benderone gak usah diobong. Mari masalah. Gak setuju karo Habib Rizik ya gak masalah, wong jenenge wong boleh setuju, boleh tidak setuju, tapi ngobong fotone Habib Rizik iku ya gak bener. Jadi sing siji krana saking bencine ngobong genderane napa PDI. Sing siji saking ora cocoke ngobong fotone Habib Rizik. Jadi nek Mbah Maimun tak kira akan ngendikon niku. Ngono ya ngono cah tapi ya aja ngono. Ya ngono tapi aja ngono. Ya memang apa ya? Ya ini salah satu tadi ngendikano kula winginane teng kene Gus Bah dapat cerita kolamuno Mbah Maimun kapundhut sebelum pilpres itu pilpresnya ya pancen ya kacau tenanan tapi ada penyeimbang ketika pilpres sehingga ada yang berani mengucapkan ngono ya ngono tapi aja ngono. Dan itu akan semakin kita rasakan kalau kita terus meneruskan ya mungkin sampai pilpres yang akan datang juga seperti itu. Mungkin ini ya. Terus lajeng dikane Mbah Maimun wau nggih. Beda iku ora padha. Jadi aja dipaksa-paksa pancene ya beda. Ya pancen ya beda. Ngono ya kan? Santrine Mbah Maimun wae ya beda-beda. Ana sing ngene, ana sing ngono, ngono kan? Istiadat Mbah Maimun juga beda-beda ya. Dhisik ora tahu anake gak ono sing di sekolahno SD. Saiki malah damel MTS. Saya gak tahu sekolah. Kula mboten nate SD, mboten nate napa-napa ya. Sekolah ya langsung Ghazaliyah iku. TK-ne Ghazaliyah niku naminipun Tahdiri. Tahdiri terus MI Madrasah Ibtidaiyah, tapi kemudian tampaknya ada perubahan tertentu dalam istiadatnya Mbah Maimun sehingga santri-santri ini niku nggih santri sing kuno karo santri sing mengikuti niku kadang-kadang ya iki bingung karepe dhewe. Santrine dhewe iku beda-beda. Santri sing bagian politik kalau bagian sing ngaji kadang-kadang nek ketemu ya ukaran milise dhewe-dhewe ya grup WA-ne beda-beda ono sing grup WA
murid bagian ngaji, ono grup WA murid bagian politik. Dukun terang Iku beda-beda. Kalau remen cara mengapresiasinya nih kalau niki kitab sing dulu mau kita bahas ya, ketika mau menyebut tentang al ulama al mujaddidun niku niki Mbah Maimun napa nulisnya begini nih ketika bahas tasdid itu yujaddidu lahum fi qiyani tatbiqi ta'alimi hadaddin ala hasabi ma huwa munasibun li usurihim jilan ba'da jil khususan idza qalla ala ilmu was sunnah wa kathuru al jahlu wal bid'ah. Sing kula catet teng mriki niku hasabi ma huwa munasibun li usurihim jailan ba'da jailin. Piye menjalankan agama ini tetap sesuai dengan keadaan sing cocok dino iki. Sing dino iki cocoke piye? Cocoke piye itu harus diupayakan. Jenenge mujaddid. Ya, mujaddid. Tahu tentang kondisi waktunya. Kondisi zaman iki ngendikane Gus Bak niku. Arifun bi zamani. Niku saestu. Biasanya santri diarani bahlul. Santri kok bahlul gak ngerti donya. Nah, biasane Pak Maimun ya kan. Ning ngaji-ngaji menika. Ngono kok ape dadi pimpinan. Ngaji-ngaji ini kan nyeneni krana gak ngerti zamane. Dalam? Ya mbah ya ora ngerti piye. Hasil masail. Ini kan wing crita niki, maca niki kan. Kemudian menyebut ulama-ulama mujaddid. Ulama mujaddid niku sing disebutnya pertama kali bahwa pertama niku Al-Qur'an. Itu mriki niki kula nek kula sing maos nggih. Pertama nih yang dibahas niku tentang Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim niku ngendikan apa berkali-kali turun mboten tentang pundi-pundi tapi teng atine Kanjeng nazala ala qalbika litakuna minal mundzirin. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundzirin. Al-Qur'an niku turun nang ati. Pramila Al-Qur'an niku piye wae kudu nang ati. Sadurunge teng pundi-pundi kudu teng ati dan itu juga di sini dicatat saestu kalih Mbah Maimun. Artinya mujaddid itu nang atine mesti kudu ana Al-Qur'anul Karim. Nek mujaddid atine gak ana Al-Qur'anul Karim bingungi. Ngomongnya kaya bener tapi perilakunya ora pati bener bingungi. Iya, Pak. Terus nyebut pertama tentang Al-Qur'an. Tasdid pertama niku adalah nulis Al-Qur'an. Ditulis dalam satu buku. Itu adalah tasdid generasi pertama. Peristiwa terbesar secara keagamaan setelah kapunduti Kanjeng Nabi adalah menulis Al-Qur'an. Karena itu patut ditandai generasi tasdid pertama adalah menulis Al-Qur'anul Karim. Generasi kedua, generasinya Umar bin Abdul Aziz kali Ibnu Syihab Az-Zuhri. Peristiwa terbesar setelah itu adalah menyandingkan hadis dengan Al-Qur'an sama-sama ditulis dalam satu buku, dalam buku Tadwinu As-Sunnah. Karena itu meski banyak orang alim pada saat itu, tapi tanda tasdid generasi kedua adalah Tadwinu As-Sunnah. Ada peristiwa-peristiwa besar. Peristiwa nulis Al-Qur'an, nomor loro nulis As-Sunnah. Ngoten nggih. Setelah Al-Qur'an dan Sunnah niku ditulis, ya cara gampangane mulai teko zaman Imam Malik. Imam Malik ini kan terkenal ngumpul hadis. Maka tasdid berikutnya adalah orang yang punya metode untuk memahami Al-Qur'an hadis sehingga menjadi fikih. Maka muncul madzhab. Ono madzhab Imam Malik, ono madzhab Imam Syafi'i, madzhab Hambali, ono madzhab Abu Hanifah. Itu adalah orang-orang penting. Karena kalau orang itu punya materi banyak, material banyak tapi gak ngerti carane dienggo apa ya masalah. Ana Mbah Maimun ora pati seneng sing masalah-masalah ngene iki.
ana wong ngapal Al-Qur'an tapi punya otak lebih ning ora gelem belajar Al-Qur'an iku nggih diseneni. Quran kok mbok apal tok ya pahami barang. Kalau punya kalau kayak Gus Bahak ngoten niku lamun ngapal Quran tok mesti diseneni. Turah-turah otake. Al-Qur'an diturunkan tidak hanya sekedar untuk dihafal tapi kedah dipun lanjutkan kemana. Nah, tasdid yang ketiga itu adalah generasi orang-orang yang memiliki metode untuk memahami Al-Quran hadis sehingga menjadi fikih sing mapan. Kita mriki disebut ngoten. Muncul madzhab-madzhab fikih. Nah, kalau kepengen bahwa kita santri-santri ini itu mencoba menyelami, tapi ini bacaan kula nggih. Jenengan setuju nggih angsal, mboten setuju nggih angsal. Niki bacaan kula terhadap buku menika kali pengalaman kula urip kali Mbah Maimun. Di sini kemudian era berikutnya niku Mbah Maimun menyebut wa hakadza dakhala fil bilad al-islamiyah aryahul falasifah sawa'un akanat gharbiyah am syarqiyah. Itu diapresiasi, tidak ditulis dengan tulisan minor mboten. Setelah era-era itu muncul gerakan-gerakan filsafat barat maupun timur. Itu diapresiasi karena melahirkan mujadid berikutnya. Inggih punika Abul Hasan Al-Asy'ari kali Abu Mansur Al-Maturidi. Itu adalah mujadid ketika orang-orang berbicara filsafat. Filsafat ya filsafat ning ya aja filsafat sing ngono-ngono kuwi. Sing iki artinya ono filsafat ya tetap diterima tetapi disaring sehingga menjadi lahir imam top menika Abul Hasan Asy'ari Abu Mansur Al-Maturidi. Wa hakadza yakunu ad-dahru wal asru yatajaddad wa yataghayyar. Apresiasi ada perubahan itu ya harus diterima. Ini ada perubahan diterima. Menika. Ngendikan itu mriki wa katsirum ma yuqalu ad-dinu aqlun waladina liman aqla lahu. Ini. Niki napa jenenge lahirnya Al-Imam Abul Hasan Asy'ari, lahirnya Al-Imam Al-Maturidi. Berarti apresiasi yang luar biasa menika. Setelah itu Mbah Maimun menyebut suqutu al-khulafa al-Abbasiyah, zuhuru duwailatil mamalik. Abbasiyah niku pun oleng lah nggih. Oleng Abbasiyah. Yang memimpin nggih teng mriki nggih disebut menika. Tengene buku menika. Mulailah duwailat al-mamalik, negara-negara kecil yang dipimpin oleh mamalik. Tapi itu pun memunculkan para alim ulama. Lahir disebut memiliki Al-Baqillani. Al-Baqillani disebut salah satu mujadid. Artinya orang yang ahli fikih generasi Malikiyah tapi sekaligus mengapresiasi ilmu kalam. Karena biasanya dhisik ki anggar wong ilmu kalam ki ora seneng fikih. Tapi anggar ahli fikih ora seneng ilmu kalam. Tapi Al-Baqillani bisa itu. Bisa kan? Ya ini dulunya tidak bisa membayangkan ono Imam Syafi'i kok bakas ilmu kalam, senane ngenyek-ngenyek ilmu kalam Gus. Imam Syafi'i itu senane termasuk gak seneng ilmu kalam, tapi berikutnya ini kok iso ngono lho. Orang-orang ahli fikih itu ternyata juga ahli kalam. Dan kita generasi itu ya diajari Khoridah apa? Ummul Barohin ya ngaji Fathul Mu'in. Karena ya ternyata ada generasi-generasi itu. Dhisik angger ana wong ahli fikih ora seneng tasawuf. Senengane tukaran. Wong tasawuf karo wong ahli fikih. Saiki ya kadang-kadang ya isih tukaran barang ahli tasawuf karo ahli fikih. Ya kan dhisik iku tukaran, gak seneng, gak ono critane angger ono. Mesti ini itu pelajaran. Ngono ya ngono tapi aja ngono. Gak seneng fikih ya gak seneng tapi ya gak usah sirik-sirik, gak usah sirik-sirik piye kan. Itu bisa diselesaikan.
Yang menyelesaikan adalah Al-Imam Al-Ghazali. Maka Mbah Maimun menyebut Al-Imam Al-Ghazali disebut sebagai mujadid. Tugasnya apa Imam Ghazali? Mendamaikan ahli fikih karo ahli tasawuf. Maka setelah Imam Ghazali hampir dipastikan ono wong ahli fikih insyaallah lahu masyrabun sufi. Imam Suyuti, Imam Mahalli, Imam sopo Khatib Asy-Syarbini, sopo itu meski fakih lahu masyrabun sufi. Itu. Siapa yang berjasa? Al-Imam Al-Ghazali. Kalau senang maca-maca niki karena ya ini. Lalu muncul generasi-generasi sing di luar buku ini. Ya, di luar, karena mujadid itu tidak harus satu. Nah, buku ini tidak menyebutkan, tapi Mbah Maimun sering menyebutkan di era setelah Al-Imam Al-Ghazali. Sing biasanya menyitir, ngutip ayat terakhir surat Al-Fatih. Muhammadun Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar rahama'u bainahum ila akhirih. Itu. Yang disebut, dan Mbah Maimun itu mengagumi betul. Ayat itu mengagumi rentetan sejarah wong Islam. Itu ada di situ kalau menurut Mbah Maimun itu. Dan salah satu yang disebut adalah generasi setelah Imam Al-Ghazali. Walaupun tidak disebut di sini, ya, tapi di pidato-pidato ini disebut. Napa niku? Kan seluruh ahli thariqah niku sing sangertos kula sing kula pelajari. Itu thariqah itu ya kitab Ihya Ulumuddin. Orang paling berjasa dalam mendirikan thariqah itu salah satunya adalah Al-Imam Al-Ghazali ketika menulis Ihya. Thariqah iku ya Ihya iku. Tapi kan wong desa-desa kon ngaji Ihya kan ya gak pateo pantes. Sing pantes kan kiai-kiai. Wong nang pondok wae ngaji Ihya wae nek urung wajahe durung wajah ustaz durung wani ngaji Ihya nang ngarepe Mbah Maimun. Santrine ribuan, 1000. Tapi sing ngaji Ihya paling wong 50 to. Wong apa ngono. Pokoke wajahe kudu dipantes-pantesno dhisik. Walaupun ya ora patek pinter tapi kan wajahe serondok pantes ya ngaji Ihya. Karena ya Ihya itu memang ini ya. Maka butuh generasi-generasi sing dadekno tasawuf iku wong cilik-cilik pantas. Ya, muncul generasi Bahauddin An-Naqsyabandi, Al-Imam Asy-Syadzili, muncul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Walaupun itu satu kurun dengan Imam Ghazali. Karena kalau nanti mau sejarah, Imam Ghazali keluar dari Baghdad, muncul Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Karena dalam tulisan-tulisan kadang-kadang disebut ta'atharo bimin. Siapa? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu ta'atharo, terpengaruh dengan siapa? Itu salah satu tulisannya ta'atharo Syekh Abdul Qadir Al-Jilani bi Al-Imam Al-Ghazali. Walaupun mbuh ketemu mbuh ora, karena ketika masuk Imam Ghazali sudah keluar dari Baghdad, sudah keluar dari Baghdad. Wis ora gelem dadi pegawai. Wis ora gelem dadi profesor rektor bangun pondok kecil di Atus. Ono kula kadang-kadang guyon tapi rondok kenemenan. Imam Ghazali ngarang Ihya iku sause metu teko pegawai negeri ndah. Dadi Imam Ghazali itu ngarang Ihya sause keluar dari pegawai negeri. Mergi asale Imam Ghazali pegawai negeri. Pegawai negeri karena dibayar oleh negara. Fasilitas nizamiyah niku kan beliau mendapatkan fasilitas itu. Nah, kemudian tapi itu tidak disebut di sini karena sedang berbicara di antaranya masalah-masalah fikih. Ada Imam Nawawi, ada Imam Rafi'i, Imam Al-Bulqini, Imam Suyuti, Imam ini terakhir menyebut Al-Imam As-Suyuti. Ini adalah yang mematangkan fikih. Tetap disebut sebagai mujadid oleh Mbah Maimun berkat orang-orang yang mematangkan ini. Mematangkan antarane generasi ilmu kalam kumpul karo fikih, tasawuf kumpul kali fikih. Setelah itu Mbah Maimun menyebut asrul inhitat. Napa niku asrul inhitat niku nggih? Era kemunduran. Setelah Imam Ghazali niku disebut asrul inhitat. Mundur.
Bahkan mundur pun itu ya butuh mujaddid. Tapi secara khusus menyebut itu ya mundur, tapi ya sak mundur-mundure butuh mujaddid. Nah sing kula gak ketemu pikiran bareng Asrul Khitat menyebut mujaddid, kok iso Al Imam Al Barzanji. Tangan-tangan apa ya? Kontribusinya Barzanji ki apa? Karangane apa? Ilmune tekan ndi, tapi tangan-tangan ketemu. Islam itu berubah jadi terbangan. Lho niku nek mboten wonten Imam Barzanji, mboten wonten Habib Syekh lho niku. Itu pengaruhnya sampai sekarang. Ketika Inkhitat wong bingung menemukan pola baru. Ternyata Islam itu enak dienggo terbangan. Tok Indonesia mlebu Islam, wong Islam akeh. Islam itu mlebu Islam, oh Indonesia mlebu Islam gara-gara napa? Ya terbangan kuwi. Nah, itu kalau Mbah Maimun itu disebut mujaddid. Karena membuat pola. Polane setelah nek wayahe urip ora maju, ora anu iku piye carane Islam tetap eksis, Islam iso tetap disebarno sampai tok Jawa, tok ndi-ndi melalui napa? Terbangan. Aku ya menawa. Jadi ternyata untuk menjadi seorang mujaddid itu ya perlu terbangan, ngerti eranya. Emang era terbangan. Bayang dong orang terbangan Islam bodoh Jawa ora ya. Al Barzanji, masya Allah disebut. Siapa sih nggak terpengaruh dengan Al Imam Al Barzanji? Kabeh wong terpengaruh dengan Al Imam Al Barzanji. Di Kudus wonten napa jenenge niku terbangan sing napa? Sing sini wong tua-tua niku lho. Terbang papat niku kan paling sing diwaca nggih bangsane berjanji to niku. Ding-ding. Tapi itu bikin pola dan itu melestarikan Islam dan menyebarkan Islam. Iki Ghazali terbangan. Yang berjanji niku. Kula mboten menemukan apa jenenge ana ulama Timur Tengah nyebut Barzanji sebagai mujaddid. Ning Indonesia Mbah Maimun menyebut Barzanji sebagai mujaddid. Iso. Hayang ngono. Lajeng nyebut malih Al Imam Al Habib Abdullah Al Haddad. Ya Al Habib Al Haddad. Erane wiridan. Wayah akhir-akhir ini ki ya wis istighosah. Itu Al Imam Abdullah Al Haddad khusyuk ngono ya kan. Islami kiai-kiai sing ampak-ampak lah pokoknya. Gus Bah punya anu sendiri, punya sanad sendiri. Neng aku ora patok duwe sanad kali Mbah Maimun kali sing abot-abot ngeten iki. Ya sing enteng-enteng wiridan ya sing rontok enteng-enteng mending ndelok wajahku iki menawa ya kan. Iki wajah iki kayak wiridan sing enteng-enteng ae lah wis enteng-enteng lakoni sing enteng-enteng. Badhe magrib, badhe subuh wiridan rontok tuwa sithik. Sapa ngoten niku. Nah, kurun berikutnya menyandingkan menyandingkan dua ulama podo-podo habaib sing karangan iku ya aku ya ora ngerti maksudnya nek nyebut antarane langit karo bumi. Sing siji Said Al Murtado kirangane gede-gede, Ithafus Sada Al Muttaqin, Imam Kamus, Syarhul Qamus, Az-Zabidi ya. Disandingno karunan Ahmad Al-Marzuki Aqidatul Awam. Ada ubis la ilaha illallah mujaddid nih. Ada ubis Musa Ithafus Sada Al-Muttaqin. Sing siji Islami kiai-kiai, sing siji Islami wong awam-awam menjadi akidah napa? Aqidatul Awam. Nah itu pengaruhnya luar biasa. Akidah khamsin ngarani napa? Akidah khamsin nggih, leres nggih. Nah, kan khamsin. Sifat wajib Gusti Allah, sifat mustahile, sifat niku nil akidah napa? Akidah khamsin. Niku dikenalkan di seluruh umat Islam pada waktu itu dan hingga sekarang ya melalui Aqidatul Awam. Jadi ternyata mujaddid itu ora kudu karangane gede-gede ini gak perlu. Itu mujaddid. Masya Allah luar biasa.
Seneng kula mengapresiasi sing ngeten-ngeten iki lho. Makane nek Mbah Maimun ngapresiasi wong kadang sing aneh-aneh ngono iku ya iki ya ana paedahe ndah. Bahkan Ahmad Al-Marzuki karangane ming cilik itu juga mujaddid. Ngono. Sayyid Ahmad Al-Marzuki mujaddid. Ya, itu. Habib Zain seneng iki wae aku iso mujaddid tapi. Aku ya ngomong ono sosial. Isa mujaddid nonton Ahmad Al-Marzuki ngarang napa? Kita fikih Datul Awam. Mujaddid. Menika. Nggih. Setelah itu lajeng menyebut As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Nggih. Orang yang paling berjasa menyelamatkan Ahlussunnah wal Jamaah gampangane karena pada waktu Wahabi masuk di Arab Saudi di Mekah, muftinya adalah Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, punya karangan-karangan yang sangat berpengaruh. Gurune Ahlussunnah wal Jamaah berikutnya itu kan sanad-sanad Ahlussunnah wal Jamaah berikutnya ini kan sanadnya kan akeh tenggene Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Makanya Mbah Maimun lajeng juga menyebut Sayyid Bakri Syato juga disebut. Ini Mbah Maimun polane niku jelas. Nah, lajeng terakhir kurun terakhir ini dan niku sing kula niku bingung. Kula melihat Mbah Maimun itu seperti ragu menyebut orang untuk yang kurun setelah Ahmad Zaini Dahlan. Maka menyebut beberapa tokoh. Mbah sapa sing disebut aku ya lali nyatet. Pokoknya tokoh iki. Wonten Said Muhammad, wonten sinten malih, wonten Farfur, wonten sinten, wonten banyak yang disebut. Seperti ini. Sayyid Zain Semit bin Sumaid al-Muqim bil Madinah, Sayyid Farfur al-Misri, Husamuddin ad-Dimashqi, akhihi al-Alam Abdul Latif ibn Sayyid Saleh Farfur. Menika wonten wonten Muhammad Yasin bin Isa al-Fadhani, Muhammad Alawi al-Maliki disebut sedanten. Seperti bingung. Janjane polane wong Islam setelah ini itu polane piye? Kayak bingung. Mujaddid sapa? Iku kayak saya bingung. Yang membikin pola wong Islam santri, wong Islam dino iki iku piye? Nah itu butuh mujaddid sing kira-kira menjalankan Islam dino iki kepenak. Tadi kan ono terbangan kan wong kan bingung setelah disebut asulnya kita Islam iki terus model piye kan bingung. Delalah wonten berjanji terus jadi Islam napa? Terbangan kan kaya penak ngono. Tidak menyebut misalnya Ibnu Hajar Al-Haytami, tidak menyebut murid-muridnya Imam Romli, tidak disebut. Yang disebut malah Al-Barzanji, karena mungkin itu yang membuat pola. Nah sekarang ini polanya Islam itu kira-kira piye? Neng Indonesia yang saya nggih ono PDI, ono FPI. Iku kira-kira nek gak ono mujaddid kan ya tukaran terus. Iki terus piye iki bentuke iki terus piye iki? Ono khilafah karo Pancasila. Ya kan perlu mujaddid sing kira-kira nglakoni niku kepenak. Kula ningali Mbah Maimun ya janjane ya kepengin mencoba membikin pola. Ono kadang-kadang ketemu Rene dirasani murid sing iki. Engko Rene dimak kok Mbah Maimun dadi ngono ya. Oh ngono sing kene murid dhewe lho kadang-kadang ngrasani. Mbok ora paham mbok saking bingunge. Padahal sebetulnya kalau pahami diantaranya karena kepingin membuat pola Pak. Bagian dari tajdid. Urip dino iki piye to sing penak iki janjane piye? Alhamdulillah wis ketemu polane nek bangun sanawi aliyah gak apa-apa tapi yang penting ngajine ditenani. Kan sudah terjadi pola ketika kita penak timbang wis karek nglakoni arep gawe sanawi aliyah ya gak masalah wong tinggal nglakoni wong wis ana polane digawe. Ya, nggawe kampus, kula karek nggone wis digeno pola kowe nggawe kampus ning aja lali ngaji, sing tenanan ngajine nggih pun kelakoni kepenak pun gawe pola. Sing pola sing durung ketemu kan dan niku politik dan lain sebagainya niku kan dereng ketemu niku polane piye ketemu. Muridé sing model ngene iki karo model sing ngene iki. Nah niku.
Mboten ngertos polanya seperti apa, itu butuh napa mujaddid. Dan Mbah Maimun kayaknya masih belum menemukan ini sapa to jajane sing arep nggawe pola, ya kan. Gus Bah arep nggawe pola. Nggawe pola apa iki Gus Bah iki? Wong sing antik-antik dikai tasawuf sithik-sithik sampai digampang-gampangno ben penting ngene dan berhasil loh, muhibinya jadi banyak. Wis nggawe pola apa ngono kan, saya kan perlu pola Gus Badawi ndamel pola napa, ketemu karo Pak Menteri-menteri untuk dia Islamno sithik-sithik. Nggawe pola itu angel. Piye carane Megawati itu iso untuk di pola Islam sithik-sithik itu angel, Pak. Aku ora ngerti saiki kira-kira Bu Mega iku sapa sing iso ngekeki tasbih. Bu Megawati iku sapa? Sampai ngekeki tasbih Bu, monggo tasbih pelirek ndredeg tapi sampean ngekeki tasbih Bu Megawati. Lan Mbah Maimun terakhir pulang dari haji sing dikirim Bu Megawati napa? Tasbih. Kan pantes. Apa ngekeki apa Bu Mega? Masa mobil sugih ora pakat. Tasbih kan pantas, tapi nek sing ngekeki awak dhewe tasbih ya iki nyindir apa iki kan ngono. Tapi nek Mbah Maimun sing ngekeki tasbih kan pantas, tapi kan terus kapundhut. Cara tasih sugeng nelpon kan penak, Bu tasbih pripun? Kok wonten fotone Habib Rizik diobong niki pripun niki tasbih kan ngoten. Kan penak ngandhanine niku. Nah niku. Nah butuh orang-orang yang sekali ini untuk membuat pola hidup di Indonesia dengan baik, itu butuh mujaddid. Nah kita ini nih yang butuh napa jeneng tokoh yang aku gak ngerti piye carane ngandani wong akeh kan, kelas ngandani camat. Kalau ngandani camat itu kan rontok pantes. Pak Camat pripun kabari, atau Bupati Rembang kira-kira sakit, tapi ngandani Bu Mega di Sengkeweng ya. Ngopo kowe iku dijewer. Nah itu kan butuh pola-pola, butuh ini, dan itu peran yang dilakukan oleh Mbah Maimun, membuat pola-pola. Ya punya basic nek cara kerene bahasa Arab bainal asolah wa tajdid. Punya basic yang kuat, asolah yang kuat, sehingga ketika melakukan tajdid tidak banyak dicurigai. Kalau Al-Qur'an ini nadhirun mubin, mubinnya itu loh. Nek nadhirun akhirnya mubine ya. Sing angel-angel iki janjane nadhir apa golek dhuwit. Ngono kan angel. Nek Kanjeng Nabi jelas mubin, aku iki nadhir gak golek dhuwit, aku iki wis pancen nadhir tenan. Tapi kan mboten mubin bahasa semu-semu ngoten lho. Iki nadhir semi angel Gus. Mubin Gus. La as'alukum alaihi ajran. Sing angel kan itu mubin iki sing angel kan teng mriku. Setiap rasul nek ngendika kan mesti innama ana rasulun nadhirun mubin. Rasul mubinnya itu masyaallah. Kalau pengen dadi mubin wong angel rene dicurigai iki jenenge. Nah niku. Nek cara Gus Bak nek wis nyegoro. Sehingga kena ngaji sithik-sithik wis ora berpengaruh. Nah awak dhewe iki durung rongkolah ya ndang. Ketemu kono ya wis ambune wis ra penak kabeh ngono. Nah itu butuh yang seperti ini, itu kehilangan banyak itu ya, diantaranya masuk di ruang-ruang ini membuat pola niku sing kita kesulitan. Dan semoga akan segera lahir mujaddid baru, amin ya rabbal alamin. Mbok menawi mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun jenengan Pak Sami, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten Amin. Mboten jenengan mau Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wajhil 'azimi sultanik. Subhanaka kama asnaita ala nafsika wa lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radait wa lakal hamdu ba'da ridha.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد هدى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم افتح لنا باب الخير وباب البركة وباب النعمة وباب الرزق وباب القوة وباب الصحة وباب السلامة وباب الجنة اللهم فينا من كل بلاء الدنيا وداب الآخرة واصرف عنا بعقل القرآن العظيم ونبيك الكريم شر الدنيا شر الآخرة غفر لهم لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا متابعة النبي صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا ودعاء وإبادة وعملا صالحا وإنده اللهم زدنا بحياة العلماء وعمدنا بموت الشهداء وانزرنا يوم القيامة في زمرات الأولياء وادخل الجنة مع الأنبياء عليهم السلام ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا علي من الشر من لا ذاتك شر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركات في العمر وسعادة في الجسد وشهادة في الرزق وتوبة قبل الموت وسهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة ونصيبا من الجنة ونصيبا من الجنة وارزقنا نظر إلا وجهك الكريم وصلى الله على سيدنا محمد وعليه وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين في القبول وإلى حضرة الرسول إليهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان